Ndeq naraq dose beleq no menjadi beleq amun terus tehantem isiq istighfar. Niki. Jadi ngumbe-ngumbe beleq dose no, amun tekuat istighfar, maka lama-kelamaan dosa yang besar niki akan menjadi kecil, bahkan bisa menjadi habis niki. Tapi sebaliknya, wala saghirata ma'al israr, ndeq naraq dose no kodeq amun tegaweq terus menerus niki. Sekediq, sekediq, ya, laguq amun tekumpul, tekumpul, pasti beleq, ya, niki. Coba tiang bersami ambil contoh maraq gunung niki. Gunung begitu tinggi, tumpukan gunung no, laguq amun tetep tesekop niki, ni tebait sedam, sedam, sedam bilang jelo niki, ni. Malah, mohon maaf, jeraqne jari gunung, lekok ki malah ngono niki, ni. Menjadi jurang ya niki, ni. Tapi sebaliknya, amun tekumpul niki, ya, maraq misal satu gelas niki pemulung niki nama tiang niki, ni. Daitne sopoq gelas niki, baitne sekeq niki kumpul-kumpul, lah jadi segunung ya niki. Begitu gambaran dosa niki. Ya, dosa kecil kalau dilakukan terus-menerus, lagi berulang-ulang, ndeqman malik niki. Ada orang yang melihat atau yang mengikuti tiang pelungguh, ini dosa kecil itu akan berubah menjadi dosa besar. Ya, jadi dosa kecil niki ini menjadi dosa beleq kumekne, pertama karena seringne tegaweq. Si kedua karena ada orang yang mengikuti kita niki. بسم الله الرحمن الرحيم. Kepada Al-Mukarram, tafadhal masykur. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang tiang muliakan para ayahanda, para asatidz, Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Pengulu, Ketua Takmir bersama seluruh pengurus Masjid Al-Amin Karangpanas, inaq amaq tiang selapuq semeton jari tiang yang tiang hormati, rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Rabbul Izzah yang masih berkenan memberikan kita semua kesempatan mengisi dan memanfaatkan umur, waktu, dan sihah niki dengan kita sama-sama mencari tambahan bekal kita untuk kehidupan yang sangat panjang nantinya, yakni adalah kehidupan akhirah. Melalui ibadah yang mulia, bisa berada di majlis ilmu, di mana oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah yang datangnya dari Abu Hurairah, "Ad-dunya mal'unatun wa mal'unun man fiha." Di mana dunia ini dikutuk, ya. Begitu juga isi-isi dunia ini juga dilaknat niki. Kecuali ada tiga, ya, isi dunia yang tidak dikutuk atau yang tidak dilaknat. Yang pertama adalah, ya, zikrullah, orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik niki zikir, ya, dia zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui melaksanakan ibadah salat, membaca Al-Quran, ya, membaca tasbih, tahmid, takbir, tahlil. Ya, Itu orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala, itu adalah masuk kategori dunia atau isi dunia yang tidak dilaknat. Lalu yang kedua adalah wa aliman, orang-orang yang alim, orang-orang yang memiliki ilmu, orang-orang yang punya ilmu, ya, mengajarkan ilmu, mengamalkan ilmunya, itu adalah masuk kategori, ya, dunia atau isi dunia yang tidak dilaknat. Lalu yang ketiga adalah wa muta'alliman au muta'alliman, orang-orang yang belajar ilmu, ya. Jadi alhamdulillah, dengan kehadiran tiang pelungguh sami di masjid yang mulia ini untuk kita belajar ilmu, berarti ini kita sudah ada di tiga hal tadi, ya. Sudah termasuk kita orang yang berzikir, ya, termasuk juga di sini adalah kita muta'alim atau alim. Maka maraq saq baruq niki, ya, niki adalah dunia atau isi dunia yang tidak dilaknat. Kalau salah satu dari tiga ini tidak ada pada diri kita, maka masuk kategori dunia atau isi dunia yang dilaknat, ya. Mudah-mudahan kita semua hadir di majlis ilmu ini mendapatkan curahan berkah dari Allah Subhanahu wa Taala, diberikan keberkahan hidup kita, keberkahan keluarga kita, ya, keberkahan rizki kita. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Di dalam salat ada niki salah sopoq syarat sah salat niki adalah satrul aurah, menutup auratnya. Niki aurat ini sering kali tiang pelungguh sami kadang salah paham tentang masalah aurat niki ini, ya. Napi niki aurat, ya? Di mana tempat aurat niki? Ya. Aurat niki amun secara bahasa bimakna an-naqsu, bimakna kurang, ya. Ye teparan, ya, aurat. Andai kata tiang pelungguh sami punya uang, mule uang yang harusnya tiang pelungguh sami waktu bayar listrik, ya, 100.000, lauq jauq te araq, ya, kurang 1.000. Nah, berarti nu juga aurat amun secara bahasa niki, ya. Ya, seharusnya tiang pelungguh sami niki waktu salat misalnya, yang wajib kita tutup kalau laki-laki antara, ya, lutut sampai pusat. Lauq ternyata kurang niki, jadi, ya, hanya sampai paha, ya, niki, ini. Maka itu namanya kurang, itulah namanya aurat itu, ya. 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 Di saat tiang pelungguh sami, ya, makan misalnya, ya. Ya, di saat nike, ya, seharusnya, ya, satu piring misalnya, ya, lauq nengke ite dante 10 leq derike. Kurang, sejauh kurang niki termasuk aurat itu, tapi secara bahasa. Nah, sedangkan amun secara istilah, secara syar'i, napi itu aurat? Yang namanya aurat niki adalah ma yajibu satruha wa yahrumun nazru ilaiha. Sesuatu hal yang wajib tiang pelungguh sami tutup dan haram untuk diperlihatkan niki. Ye teparan aurat niki. Jadi amun tiang pelungguh sami tidak tutup, maka kita tidak melaksanakan kewajiban. Ya. Nah, bila aurat kita itu dilihat oleh orang lain, maka secara otomatis yang melihat berdosa, yang memperlihatkan juga berdosa. Ya, dua-duanya berdosa niki, Bapak Ibu. Ya. Nah, jadi aurat niki adalah ma yajibu satruha, sesuatu hal yang wajib ditutup. Nah, yang namanya sitir, tutup itu apa? Ya. Ya. Amun satir niki, ya, kalau di dalam solat niki, yasymulul mastur lubsan, yang sifatnya dipakai, yang sifatnya melekat dengan badan tiang pelungguh niki, ya, ye aran satir, ya, ya, satir saq, ya, memenuhi persyaratan. Kalau dia tidak melekat di tubuh tiang pelungguh sami, itu belum namanya kita menutup aurat yang menjadi syarat sah solat itu, Bapak Ibu. Contoh napi, ya, kayak fala yakfi kaunuhu fi hufratin. Seperti orang yang solat misalnya di dalam galian lubang. Ya, dia buat lubang niki. Ya, seukuran dia ruku, seukuran dia sujud misalnya, ya. Ya. Nah, tapi di sana dia telanjang di dalam lubang nike, ya. Maka kan ndak kelihatan dari samping kanan kiri niki, Bu, ya. Nah, apakah nu teparan ie nutup aurat? Ndeq neman, ya. Maka dia tetap namanya orang telanjang itu, ya. Karena galian itu bukan alat penutup itu di sana. Begitu juga au khimatin, atau di dalam kemah, di dalam tenda. Dalam tenda atau tiang pelungguh sami melakukan ibadah, ya, tertutup kiri kanan, julu mudi, bawah atas. Dono to solat niki, maka niki termasuk ite ndeq teman menutup aurat niki. Nah, aurat itu bagaimana ini, Bapak Ibu? Aurat niki ie berbeda tergantung orangne kance tempatne niki, Bapak Ibu. Ini tempat tiang pelungguh sami harus pahami, ya. Ya, ya. Ya, jadi aurat niki tergantung orang kance, ya, tempat. Mana orang? Ya, jelas orang niki ada tiga niki klasifikasine niki, Bapak Ibu. Pertama adalah orang laki-laki merdeka. Ya. Ya. Yang kedua ada orang perempuan merdeka. Dan yang ketiga niki ada orang yang berstatus budak, amat niki. Ini, ya. Nah, yang tiga niki, ye beda-beda auratne kance tergantung juga tempatne. Bagaimana aurat tiang pelungguh? Misal, kalau yang pertama laki-laki, auratur rajul arba'ah. Amun tiang pelungguh sami saq mame niki, saq merdeka niki, ya, karena ndeq naraq deriki budak, budak wah ndeq naraq mangkin niki. Ini selapuqte niki adalah, ya, rajul hur siq teparan dengan mame saq merdeka. Nah, niki aurat niki empat. Ya. Ya, pertama, ya, fil khalwah, amun tiang pelungguh sami berada di tempat yang sepi, misalnya dalam bale, ya, mesaq-mesaq te niki, ndeq naraq kancen te, atau leq dalam kamar mandi, ya, biasa mun te leq kamar mandi araq ndeq kancen te, ndeq naraq niki, mesaq-mesaq leq derike. Waktu ente siq mele mandi, waktu ente mele buang hajat, napi siq jari aurat tiang pelungguh niki? Ya. Wahuma, ya, as-sau'atan. Due si suq, due si lenge mun maraq bahasante niki. Mbe ye? Al-qubul wa dubur. Itu adalah kemaluante kance pantat. Ye niki jadi auratte leq dalem amun te berada mesaq-mesaq niki. Mun te berada leq khalwah, ya, leq kamar mandi, leq kamar, leq hamam niki. Nah, mohon maaf, niki yang kadang-kadang tiang pelungguh sami belum kita bisa lakukan niki, belum bisa kita menutup aurat niki jadinya, Bapak Ibu. Jadi misalnya dengan mame niki tame hamam, tono bekelombas niki, berarti itu namanya dia membuka auratnya itu. Bagaimana aurat tadi? Itu adalah aurat yajibu satruha, wajib, ya, ditutup itu kiannya, ya. Wajib ditutup niki. Berarti ini kadang-kadang termasuk apa? Kesalahan yang kita tidak sadari jadinya. Mula paling ndeq berarti kalau tiang pelungguh sami di dalam hamam, ni bapak-bapak khususnya, adalah apa? Paling ndeq kadu celana dalam jadinya. Itu paling tidak itu, ya, waktu kita mandi. Tapi ini juga, mohon maaf, jarang sekali kita lakukan. Kenapa? Karena kita masih berpikir aurat itu arokan tuh wajib tutup di dalam solat doang niki. Ternyata Allahu Akbar niki, ya, aurat niki tergantung di mana tempat tiang pelungguh berada niki. Ya. Jadi kalau tiang pelungguh sami masuk hamam, terus mele mandi, ya, apakah mandi sunnahnya ataupun mandi wajibnya, Paling tidak niki itu yang harus ditutup niki. Lu ite kadang-kadang mentang-mentang karena wah kunci ente pintu niki ini, wah ndeq naraq dengan itu, wah bebas melakukan apapun ngono niki. Ya. Angkaq akhirnya apa? Makanya niki tiang pelungguh sami niki secara tidak langsung sudah melakukan satu kesalahan. Bayangkan berarti kalau itu adalah suatu hal yang wajib. Ya, andai kata telu kali dah temandi sejelo sekelem niki, ya, berarti telu kali te memperlihatkan aurat kita niki. Tiga kali kita melakukan suatu kesalahan. Ya, kali niki, ya. Sebulan, wah niki, Bu, niki, ini, ya. Wah 90 kalian niki jadi niki, ini. Ini kita yang bapak-bapak dulu niki, ini. Ini mohon maaf, suatu hal yang sangat, ya, belum kita bisa amalkan sunnah dalam arti waktu masuk hamam pun seharusnya tutup aurat. Mana yang ditutup? Itu seperti tadi, paling ndak sewatan kita ini. Ini khusus tapi bapak-bapak ini. Nah, lalu fi sholat, kalau di dalam sholat, ya, aurat yang wajib tiang pelungguh sami tutup bagi bapak-bapak, ya, nah, ma baina surah wa rukbah. Nah, ini antara lutut dengan pusat niki. Ya, jadi andai kata ite melakukan sholat seperti tadi sudah tiang sami pakai celana, ya, maraq celana jojon wah ngono niki ini, ya. Ya, sampai lutut tuh sampai tertutup pusat, wah sah itu. Ya, nah, sah kita punya sholat. Nah, termasuk adalah wa indan nisa'il maharim. Leq sisi orang perempuan yang muhrim kita, ya, aurat te leq dengan waktu ente berhadapan kance dengan nine si ndeq tekanggo merariq kance ie. Maraq sai niki, leq inaq niki, di leq julun inaq te, ya, leq julun adiq te saq nine, semeton niki, atau leq julun anak semeton te saq nine niki. Mbe pokokne dengan nine-nine si haram kita nikahi niki ini, maka aurat kita sama juga yang wajib tiang pelungguh sami tutup antara lutut dengan pusat niki. Jadi kanggo, ya, negitaq atau neserminan isiq adiq te saq nine misalnya atas pusat te, ya, atau bawaq lutut te. Ini adalah indal nisa'il muharim. Begitu juga warijal, ya. Leq saat te berhadapan kance pade batur te saq mame. Ya, patoh juga aurat te leq tone si wajib tetutup niki adalah ma baina surah wa rukbah niki. Antara lutut dengan pusat niki ini. Jadi andai kata batur te saq mame serminan betis te ndeq ne berdose ngono niki. Ini ne serminan atas pusat te isiq pade batur te saq mame ndak berdosa. Kita ndak berdosa yang memperlihatkannya, dia juga tidak berdosa melihat niki. Ini. Kenapa? Karena auratne maraq beruq niki antara pusat dengan lutut. Berarti mohon maaf, amun wah berarti atas lutut, misalnya mohon maaf, kadu celana pendek. Ya, walaupun te pade batur te mame. Niki, ini berarti ite ndeq teman menutup aurat. Berarti itu memperlihatkan aurat arane niki. Ini. Maka bagaimana? Amun telihat lekan baruq secara syar'i, wa yahrumun nazru ilaiha, berarti haram. Neserminan niki pahaq te isiq pade batur te saq mame niki. Nah, ini kadang-kadang kan ite si tabiang ngono niki, ini karena ite pade, ite jeruk minum jeruk niki. Ite pade kelas ini, kadang-kadang mohon maaf niki, ya. Amun saq lainan ngono niki malah amun leq dalam kamar ngono niki ini, ya. Pade kadu celana pendek doang ngono niki ini. Sementara maraq si beruq, ya. Pahaq kelihatan maraq saq baruq. Terus malik niki, ya, bawaq pusat kelihatan. Memang walaupun pusat itu sendiri ngumbe, apakah termasuk aurat itu? Ndeq ne niki. Namun pusat ne mesaq niki. Laguq apa? Oleh sebagian pendapat ulama, karena ini adalah pusat itu bagian itu ne, ma la yatimul wajib illa bihi fahuwa wajib katanya. Ya, supaya dia ideal ditutup juga ngono niki. Nah, terus yang ketiga, indan nisa'il ajnabiyat. Nah, sedangkan amun tiang pelungguh sami bapak-bapak, ya, berhadapan kance dengan nine, dengan nine si ndeq tekanggo merariq kance ie. Sai ndeq tekanggo merariq kance ie? Ya, si kanggo kancan temerariq, mohon maaf. Si kanggo kancan temerariq ajnabi niki. Nisaul ajnabi aranne. Dengan nine si kanggo kancan temerariq. Kanggo temerariq kance ie, maraq sai niki? Pisaq, anak pisaq, terus tetangge dan seterusne niki. Ini, itu adalah, ya, yang tidak ada hubungan disebabkan karena pernikahan atau tidak disebabkan karena keturunan. Maraq sabuk niki, kanggo temerariq kance ie, nano mbe aurat di hadapan mereka? Jami'ul badan niki niki. Selapuq awakte niki. Berarti amun tiang pelungguh sami sugul rurung, ndeq tekadu betangkong. Tengat isiq dengan nine yang boleh kita nikah sama dia, berarti maraq si beru, ite yang memperlihatkan dosa, dia yang melihat juga dosa niki. Ite ni kadang-kadang ya hampang te niki, ya apalagi musim panas niki, kadang-kadang mohon maaf, ya, ndeq tekadu tangkong leq gang tao te, tokol berampet-ampet niki. Liwat baris dengan nine. Maraq sebut kan, mohon maaf, ndeqne maraq saq laeq masalah niki. Kalau dulu, ya, rumah nan maraq karena masih lueq, masih galoh tanaq, tanaq masih murah niki, Bu, ya. Kadang-kadang hanya keluarganya saja satu komplek di sana, ya. Mun mangkin niki, ini, wah, menyempit niki, ya. Ini kadang-kadang leq deket balen te doang, maraq si beru. Orang lain tuh dengan Jakarta kadang-kadang mohon maaf, ngono niki, ini yang tidak ada hubungan keluarga sama sekali, ya. Nah, itu sih maraq baruq itu terjadi niki. Ya, begitu musim panas niki, ini, hei, wah, kadang-kadang kadu celana kontek doang, leq luah niki, apalagi galeng-galeng niki. Jaraq bekelor sambil ngerokok malik ngono niki. Belum lagi, mohon maaf niki, kadang-kadang berari malik olahraga niki, ini, ya. Kelemaq-lemaq niki. Ya, kadang-kadang apa? Dibuka bajunya, ngono niki, ini. Ah, ini celana, berarti harus apa? Termasuk niki, ya, betis tiang pelungguh niki wajib ditutup itu. Jangan sampai dilihat oleh orang perempuan yang ajnabi niki. Kalau maraq sebut itu kan kadang-kadang mohon maaf, ya, arokah ini kan bawa lutut nih niki. Tapi itu tetap aurat itu niki. Apa itu aurat? Maraq saq baruq niki adalah ma, ya, yajibu satruha wa yahrumun nazru ilaiha. Sesuatu hal yang wajib ditutup dan haram dilihat atau diperlihatkan niki. Dan mohon maaf, niki juga kita ndak pernah merasa bersalah, sehingga ndeq toh taubatan niki. Ya. Karena kita salah paham kadang-kadang niki. Nah, lalu inda halilatihi, yang keempat, amun leq sisi halil te, amun leq seninaq semamaq te, ya, leq julun seninaq te, napi, amun no jaq la aurata. Ndak ada aurat. Boleh saja, mana saja yang dilihat oleh seninaq te, bagian ambe jaq niki, leqan ujung rambut sampai ujung kaki, ya kanggo ne serminan isiq seninaq te niki. La aurat saat itu, ngono niki. Nah, jadi kembali maraq si beru tergantung tempat niki, ini, ya. Nah, tiang pelungguh sekali malik, amun saq mame, aurat te niki, ya, ha, amun te leq khalwah, mbe beru? Sauatan, kubul dan dubur. Ya. Kengumbe ke andai kata tiang pelungguh sami kadu hajat, misal niki, ini segerah ke ning tekadu, ning tekadu hajatin, misal mohon maaf celanan te ngono niki. Ya. Nah, makanya di dalam nike tesuruq tiang pelungguh sami niki ada adep. Ngumbe adepne? Diulurkan niki, kita angkat kain kita niki seiring dengan, ya, gerakan atau turunnya badan tiang pelungguh niki. Semakin bawaq niki pantat kita menyentuh, semakin atas tetingkles niki. Begitu sudah mau mendekat, baru sek niki. Ya. Ya, lalu kadang-kadang mohon maaf karena merasa leq dalam hamam, langsung buka malah ngono niki. Ya, memang ndeq naraq manusie ngengat tiang pelungguh niki. Tapi siapa memperlihatkan kan gitu? Ada jin di sana, Bu. Ada setan di toloh niki. Ndeqman malik malaikat niki, malaikat hafazah niki. Kan malaikat tetep akan ada niki, ya. Karena yang pun tiang pelungguh sami niki begitu masuk hamam niki disuruh berdoa. Apa doane? Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is niki. Ya Allah, ya sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari gangguan setan yang mame ataupun setan saq nine niki. Berarti mohon maaf, di saat tiang pelungguh sami masuk hamam dalam keadaan telanjang, itu pada dasarnya itu wah tame dalam perangkap atau godaan setan niki. Wah kene ite niki. Niki, ya. Nah, terus kembali maraq baruq, amun waktu tiang pelungguh sami solat, termasuk juga di saat kita berhadapan dengan sama-sama laki-laki, terus ya berhadapan juga dengan orang perempuan yang haram kita nikahi, nah, no jaq si wajib tetutup adalah ma baina surah warukbah. Ya, ini si wajib tetutup. Niki, ya. Nah, lalu kalau tiang pelungguh sami berhadapan dengan perempuan yang boleh kita nikahi, si kanggo kancan te merariq, nah, ni jaq niki nine jamiul badan, selapuq awak te niki termasuk aurat niki. Jadi barus niki kadu tangkong, ngono niki tet. Paling ndeq mohon maaf ya termasuk ya tong betek deh niki. Itu kan kadu apa kadang-kadang. Ya. Kadu ya kaos oblong niki. Berarti kaos oblong ndeq neman, berarti ni ndeq neman ketutupan niki betek teh. Nah, niki waktu ni site serminan isiq dengan nine si kanggo kancan te merariq niki. Ni mohon maaf, ya kadang-kadang niki si masih belum bisa kita amalkan niki Bapak Ibu niki. Ya mun te leq siliq dalem bale jadi naraq jadi masalah. Ya. Nah, lalu kembali niki Bapak Ibu, andai kata itu terhitung jatuh satu kesalahan. Baris pire misalnya saq ngengat awak te saq mame misal tengat isiq dengan nine si kanggo kancan te merariq. Si nine no berdose ya niki nah misal. Dosene misal dendeq noh lueq niki Bapak Ibu. Ya, araq-araq seperapat be misal niki. Laguq seperapat kali 1000 ngengat niki. Wah pire kilo, pire ton jarine baris niki. Amun bilang jelo, bilang waktu niki, tekumpulan kali seminggu, kali sebulan niki. Sekediq laguq niki akan menjadi besar niki. Kenapa niki tesebutan la saghirata la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Ndeq naraq dose beleq no menjadi beleq amun terus tehantem isiq istighfar niki. Jadi ngumbe-ngumbe beleq dose no, amun tekuat istighfar, maka lama-kelamaan dosa yang besar niki akan menjadi kecil, bahkan bisa menjadi habis niki. Tapi sebaliknya, wala saghirata ma'al israr, ndeq naraq dose no kodeq amun tegawe terus menerus niki. Sekediq, sekediq, ya, laguq amun tekumpul, tekumpul, pasti beleq, ya, niki. Coba tiang pelungguh sami ambil contoh maraq gunung niki. Gunung begitu tinggi, tumpukan gunung no, laguq amun tetep tesekop niki, ni tebait sedam, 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 bilang jelo niki, ni. Malah, mohon maaf, jeraqne jadi gunung, lekok ki malah ngono niki, ni. Menjadi jurang ya niki, ni. Tapi sebaliknya, amun tekumpul niki, ya, maraq misal satu gelas niki pemulung niki nama tiang niki, ni. Daitne sopoq gelas niki, baitne sekeq niki kumpul-kumpul, lah jadi segunung niki. Begitu gambaran dosa niki. Ya, dosa kecil kalau dilakukan terus-menerus, lagi berulang-ulang, ndeqman malik niki. Ada orang yang melihat atau yang mengikuti tiang pelungguh, ini dosa kecil itu akan berubah menjadi dosa besar. Ya, jadi dosa kecil niki ini menjadi dosa beleq kumekne, pertama karena seringne tegawe. Si kedua karena ada orang yang mengikuti kita niki. Banyak yang mengikuti kita niki. Mohon maaf, mangkin misalnya, ya, kita kadu celana pendek misal, sugur urung niki, ini. Engatne si kanak-kanak bajang, lah, matching keliatne, anu, maiq ruene niki, ni. Ya. Ya. Kenapa ikutine niki, kita niki, ni. Ya. Pire ngikuti te, misal 10. 10 no misalnya, ya. Katakanlah sekilo, sekilo Anune niki, niki. Wah, otomatis sekaline sugul 10 kilo. Jemaq sugul ie malik. Wah, maraq 10 niki, 10 kilo. Semakin lueq, Allahu Akbar, kebeleqne jarine niki, Bapak Ibu niki. Dan ini, mohon maaf, termasuk dosa yang kita tidak sadari dosa, sehingga kita tidak pernah merasa berdosa dan kita tidak pernah istighfarkan. Ngono niki. Nah, jadi niki dosa kecil akan bisa menjadi besar. Kenapa? Karena sering dikerjakan. Yang kedua, karena banyak yang mengikuti. Patoh maraq baruq niki, sekeq ngengatite dengan nine, sekeq, sekediq, ya niki. Lo kali sekian, maraq beru. Apalagi telalu ning peken niki, nah. Apalagi malik naraq pepantoan niki malik niki. Ini lueq nih niki. Berapa ya niki? Dan yang lebih dahsyat malik niki, amun dose no terus ndeq tanggep dose niki, Bapak Ibu. Itu yang berat malik niki. Ini. Kalau sudah dosa, sudah tidak dianggap dosa, niki maraq siq beru, ie siq paling berat niki. Dan ie siq paling demenane siq setan niki. Ini. Kenapa? Karena sulit ditaubatkan. Kance maraq siq beru ndeq naraq angen mentaubatkan, maraq siq beru niki dengan saq benar-benar wah jelas salaq doang. Ini ne kadang-kadang niki ndeqne istighfar, apalagi dia merasa ndak bersalah niki, Bapak Ibu. Nah, lalu yang kedua, aurat hurroh, ya. Amun pelungguh ibu-ibu, mbe aurat pelungguh niki, ini. Nah, juga tergantung tempat pelungguh niki, Bu. Ya. Fil khalwah, amun leq khalwah, amun leq kamar mandi, ya. Leq tempat sepi, leq dalem bale, ndeq naraq dengan niki, Bapak Ibu. Ndeq naraq sai-sai pelungguh mesaq-mesaq niki, Bu. Ya. Napi aurat, mbe aurat pelungguh no? Ma baina surah wa rukbah, antara lutut dengan pusat. Mbe beleqan jarine, kance dengan nine? Beleqan. Beru amun dengan mame, amun leq khalwah, hanya kubul dengan dubur doang. Niki, niki. Amun orang perempuan niki, berarti niki pelungguh harus paling ndeq kadu, amun pelungguh mandi niki, Bu, betembasaq kadu kereng ngono, ya. Ya, atau maraq siq beru kadu celane, ya, maraq siq beru si antara pusat sampai lutut niki. Ya, celane konteq, celane, ya, celane pendek. Amun saq araq beru, amun saq mame berarti amun leq khalwah celane dalem kadu ngono niki. Amun seorang perempuan celane pendek amun leq khalwah niki. Niki. Nah, begitu juga wa indar rijalil, ya, maharim. Leq sisi amun pelungguh berhadepan kance dengan mame, dengan mame saq, ya, haram pelungguh tenikahin, ya. Ya, maraq ape niki? Maraq leq anak, anak mame atau semeton pelungguh saq mame niki, Bu. Ya, juga sama. Auratnya itu adalah ma bainas surah war rukbah. Niki. Walaupun ne kanggo ne tepenggitanin atas kance anak, ngono niki, atau kance semeton, tetep lebih bagus leq tono adalah tetep ditutup. Kenapa? Karena untuk menjaga fitnah. Niki, ini. Karena mohon maaf, apalagi mangkin niki sudah jarang orang menghadiri majelis ilmu, pengetahuan agama niki, masalah dose niki, ya agak ndeq naraq putih dengan putih takut niki, Bu. Ya. Sehingga apa yang terjadi? Bahkan lueq saq memperkosa anaknya sendiri, ngono niki. Ini, ya. Atau dia melakukan hubungan dengan anakne mesaq, dengan menantune mesaq niki. Banyak yang terjadi saat mangkin. Nauzubillahi min zalik niki. Makanya walaupun boleh misal maraq beru niki, sebaiknya ngono niki, ini, ya, tetap, ya, tutup yang lebih daripada yang tadi, ya. Laguq andai kata maraq siq beru, siq biase, nah niki, ini maraq leq julun anak pelungguh saq mame niki, anu, tetep antara surah dan rukbah. Berarti andai kata kelihatan yang atas, ndak ada apa niki, ndak dosa, ngono, ya. Nah, lalu yang kedua, indan nisa'il fasiqat wal kafirat. Amun pelungguh berhadapan kance orang perempuan, ya. Nah, jadi saat pelungguh berada di khalwah atau saat pelungguh bersama dengan nine, ya, patoh nine, kance leq julun mames dengan si haram pelungguh nikahi, maraq beru patoh niki, ya, auratne adalah, ya, antara surah dan rukbah. Nah, wa indan nisa'il fasiqat wal kafirat, sedangkan amun pelungguh berhadapan dengan orang perempuan si fasik, ya, Si pasek niki, ye ndeq nuah solat, ye girang nginem-ngineman minum keras niki, ye girang narkoba niki, Bu. Patuh perempuan pelungguh niki ini. Begitu juga wal kafirat, atau bila pelungguh sami berhadapan dengan nine-nine si kafir. Ye beragama Kristen, ye agama Katolik, ye beragama Hindu, maka aurat pelungguh mana? Ma la yabdu indal mihnah niki. Nah, no pokokne sembi si kanggo pelungguh nampakkan waktu bekerja niki, Bu. Waktu menjalankan profesi. Mbe si biase kelihatan waktu pelungguh menjalankan profesi, nanulah si kanggo nelihat. Berarti selain lekanu ndak boleh diperlihatkan ya niki. Ya, contoh nembe ya niki, ya, falladzi yabdu laisa bi aurah niki, maka sesuatu hal yang biasa nampak dan itu bukan termasuk aurat. Ini kalau pelungguh berhadapan dengan nine, dengan kance dengan nine si kafir atau dengan nine si fasik, ar-ra'su, otak niki kanggo neserminan otak pelungguh, bulu pelungguh. Ya, wal wajhu, muka, wal unuq, begitu juga leher belong. Kanggo neserminan isiq dengan kafir, dengan apa? Dengan perempuan-perempuan saq kafir atau saq fasik. Wal yadani, begitu juga tangan, ya, kedua tangan ilal adudain, sampai lengan niki. Warijlani ila rukbataini, begitu juga dua kaki sampai dua lutut. Wa ma adahuma aurah, selain itu termasuk aurat niki nih. Berarti mohon maaf, amun pelungguh buka niki, ya, kadu singlet misal, singlet kadune, ya, dakaq jaq ne pade nine, laguq amun dengan nine kafir, no pelungguh memperlihatkan aurat itu. Ya, termasuk apa? Dosa niki. Ya. Nah, ngono juga, ya, pelungguh perlihatkan misalnya apa niki, apalagi mohon maaf kadu kutang doang niki. Ini. Itu walaupun sama perempuan, tapi kalau perempuan itu perempuan kafir atau perempuan fasik, itu aurat pelungguh perlihatkan niki nih. Ya, ini kan kadang-kadang mohon maaf, ini lawan di suatu tempat, ya, beriuk kance dengan kafir atau begawean niki, mohon maaf, ngono. Terus ia berada di dalam kamar, tau ne maraq beru, cukup, wah, ia kadu selana, terus air laguq maraq baruq nih, si atas ne kadu singlet atau sekadar kadu kutang doang niki. Berarti itu pelungguh termasuk memperlihatkan aurat namanya nih. Ya. Maka ngumbi itu karena itu wajib ditutup, maka berarti kalau kita tidak tutup, berdosa niki. Nah, sedangkan inda rijalil ajanib. Tapi solat, namun di dalam solat mbe, ya, jami'ul badan ilal wajha wal kafain. Amun leq dalam solat, selapuq awak pelungguh kecuali muka dengan telapak tangan. Ye niki yang tidak termasuk aurat. Maraq meniki pelungguh melakukan solat dengan terbuka, ya, wajah. Niki ndak apa, ndeq menjadi ndeq sah solat. Tetap solat yang pertama menjadi sah. Kenapa? Karena sudah terhitung dia menutup aurat niki. Nah, wa indar rijal al ajanib, sedangkan amun pelungguh berhadapan dengan laki-laki yang ajanib, si kanggo pelungguh kance merariq, jami'ul badan malik niki. Selapuq anggota badan niki. Fayasymulul kafain alal mu'tamad, bahkan termasuk menurut qaul mu'tamad, amun menurut Imam Syafi'i, ya, mazhab kita, mazhab Syafi'i, termasuk telapak tangan pelungguh niki, Bu. Ya. Nah, ni sepele sekali kelihatannya, Bu. Ya. Ya, bilang jelo misalnya dilihat amun pelungguh sugul bale, apalagi mohon maaf, kadu tangkong belo laguq niki penggitan niki termasuk aurat ya niki niki. Harus bener tetap kadu pakai pakaian beleq ya, terus amun ndeq kadu kaos niki, Bu, ngono niki ini. Atau paling ndeq, wah, dendeq ne sampai mohon maaf kelihatan betek niki. Pelungguh kelihatan betek niki termasuk apa? Aurat. Maka itu adalah termasuk kesalahan. Jadi pelungguh yang memperlihatkan dosa, yang melihat juga dosa. Maraq sebut amun sekali mungkin kecil, laguq no amun berkali-kali bareh si beleq jarine ngono niki. Nah, sedangkan inda halidiha, amun leq sisi suami pelungguh niki la aurata, patoh juga. Ndeq naraq aurat ni. Amun leq julun semamaq dakaq pelungguh bekelombas ukuran ngono niki ni. Laguq leq dalem bale niki ni. Ndaq baras niki dakaq leq julun semamaq laguq leq deket pantih niki ni. Mandi renang terus maras bu niki tetep salah niki ni. Laguq amun mesal leq dalem, leq hadapan suami di dalam kamar, no maraq siq beruq ya. La aurata, tidak ada aurat niki. Jadi aurat tiang pelungguh sami kembali maraq beruq niki siq wajib tertutup tergantung tempat niki ni. Nah, lalu yang ketiga, amun aurat amat, amun seorang budak, amun budak niki ngumbe fil khalwah, amun leq khalwah, amun budak niki amun leq dalem di tempat yang sepi, patoh as-sau'atan. Ya, walaupun nenine niki budak perempuan niki amah, amah niki artinya budak perempuan. Hanya wajib dia tutup niki kemaluan dengan pantat saja. Jadi amun mandi seorang budak perempuan cukup wah kadu celana dalem. Nah, lagi amun pelungguh ibu-ibu yang merdeka, beruq apa? Celana pendek niki, Bu. Bapak-bapak, tiang pelungguh celana dalem paling ndaq niki. Wah ndeq atau selalu ndeq niki? Hah? Selalu nutup aurat atau selalu buka aurat ite niki? Selalu buka deh. Nah, ibu-ibu girang kadu celana pendek leq dalem kamar mandi, mandi niki. Ndeq wah niki. Ya. Ya. Apa sekadar tetauq lah juluq, Bu, niki ni. Mbe jaq piran tebuq amalan niki laguq tetep berusaha adeq temu petunjuk ngono niki, adeq temu hidayah niki ni. Amun leq kamar mandi mungkin ndeq ne siq parah laloq niki, siq taoqne parah adalah leq luar bale niki, Bu, niki ni ya. Sugul niki mohon maaf ndeq de kadu jilbab, belong pelungguh penggitan. Ya. Apalagi bares ne beleq mas ne ngono niki ni ya. Sekian pedasan niki, Bu, niki ni ya. Ha, mungkin sekeq maraq beruq ngengat ya, sekediq dose. Laguq amun kali lueq niki, ye beleq jarine niki naq niki ni. Kamu ne bau jaq niki wah tetep wah paling ndeq kadu jilbab wah niki, Bu, niki ni. Pelungguh lalo meken niki terutama niki ya. Karena bayangkan ya, ya, amun sekali bilang waktu terus maraq niki, Allahu Akbar, ngumbe ye niki ni. Karena ada dalam hadis niki soheh niki, "Sinfani min ummati la yadkhulunal jannah" niki. Due lekan kelompok umatku no ndeq nening tame surge niki ning. "Wala yajidna rihaha wa inna rihaha min masirati kaza wa kaza" niki. Bahkan niki ndeqne bau ngambu ambun surge niki ning. Walhal ambun surge niki bau ne teambu dengan perjalan sekianan bulan niki, Bu. Ya, laguq ye ngambu ambun surge doang ndeqne bau niki ning. Sai niki, itu di antaranya niki adalah kasiat ariyat niki. Orang perempuan-perempuan yang pakai pakaian ya, tapi telanjang niki. Ye kadu pakaian laguq ye bekelombas niki. Ngumbe tafsir lekan kasiat ariyat niki ada dua niki. Yang pertama adalah yalbasna libasan kasif niki. Dia menggunakan pakaian yang tebel. Laguq napi, walakin diqan, laguq ye sangat sempit, ketat niki. Ya. Nah, niki kan wah mohon maaf niki wah berlaku mangkin ndeq nape hanya sekedar leq, ya, sekedar leq luar bale niki, Bu. Tapi niki terjadi leq masjid taoq niki. Piran no waktu pengantin niki nah niki. Kedatengan tiba masjid saat akad nikah. Ya. Ya, pakaian ngumbe, amun leq bawaq jaq ye kebelian bakal niki, ye kelebihan niki. Laguq leq atas ye kurangan bakal niki. Ya. Ya. Ndeqne kelihatan kulitne, laguq maraq baruq niki ketat niki. Ni ngepres ya. Ya, si leq papah lengan sekedar maraq beruq. Wahan ke mohon maaf leq niki, amun bau maraq sebut anu niki ketatan-ketatan malik niki. Adeq nape? Adeq ni sekian pedas tonjolan-tonjolan niki. Niki kan mohon maaf leq derike nike banyak orang malik niki, Bu. Terus si leq masjid niki, ndeq naraq dengan kodeq-kodeq, tepi pilihan doang niki. Amun wah hadir leq masjid nu pilihan doang niki. Kadang-kadang mohon maaf Pak Gubernur, andai kata dia punya ya sahabat gubernur niki ini, ya wali kota niki ini, ya terus malik niki pun pejabat-pejabat niki sugih-sugih. Ya kadang-kadang Muhammad Tuan Guru pepe niki. Kan ini serba masalah niki. Ya, ning ndeq nengat wah leq julun taoq niki nah niki. Masalah doang niki. Ya nak taoq entah ning nunduk ninduk ludi niki. Ya, serba masalah niki ini. Mun bahasa mangkin niki nengat dosa, ndeq nengat mubazir niki ini. Apalagi niki. Bayangkan sekumbien niki tu sing engat nah niki nah. Ndeqman mohon maaf niki tepertontonkan malik niki ini. Tepiang taoq tempat khusus malik baris leq pelaminan niki ini. Hei, berjabat tangan tiap datang si ketuk niki undangan niki Bu niki ini. Ya, pasangan nine mame, nine mame taek niki ini. Niki Allahu Akbar niki wah be zaman pasidah wah termasuk niki. Wah zaman sede wah mangkin niki Bu niki. Ini ya, itu memang itu yang dikhawatirkan oleh Rasulullah SAW. Ya, latattabi'anna man subulana man qablakum shibran bishibrin hatta law dakhalu hujura dabbin ya dabbin la dakhaltumuh. Nanti kalian akan mengikuti cara-cara mereka itu sejengkal demi sejengkal niki. Si ukuran demente niki ngikut cara Yahudi Nasara niki ni. Sehingga andai kata mereka masuk ke dalam lubang biawak, milu tetame niki ni. Padahal apa ke ning tepete leq luang jawak niki. Lalu gitaq tetame, milu tetame. Itu artinya seperti niki ni. Gambaran itu sulit memfilternya niki. Nyaring lah niki Bu. Ya. Pokoknya mun wah ngeno mode tren yang sudah digaungkan oleh orang kafir, mele doang ite coba-coba mele ngikuti niki. Sementara maraq si bro si tradisi ite mesaq niki itu yang kita tinggalkan, yang kita ikuti cara-cara mereka. Nah inilah ya, justru niki kalau bisa mohon maaf ya, leq itelah pribadi leq yang mulia lekan keluarga ngono niki ini. Pilih-pilihkanlah baju ni, baju ben siwene mahal niki nak. Laguq iya maraq si ni kan ya jebabannya taman neraka ya. Ya, itu kalau dia ndak taubatkan sampai meninggal dunia, itu kena dalam hadis maraq sebut ndeq nebu ngambu ambun surga niki. Nah, nauzubillahi min zalik niki. Nah, yang kedua apa? Yang khasiat ariat itu yalbasna libasan wasi'ah, menggunakan pakaian si luas. Ya, galoh niki, lebar niki. Laguq lakin rokikan, laguq sangat tipis, transparan penggitan niki. Itu termasuk khasiat ariat. Dia make pakaian tapi telanjang niki Bu niki. Ya. Nah, niki nah. Ya. Nah, lalu fi salat, amun leq dalam salat, amun amat perempuan itu, wa indan nisa, begitu juga di saat ne berhadapan dengan pade nine ne, warijalil maharim, atau di saat ia berhadapan dengan laki-laki yang mahramnya, yang haram dia nikahi, ma baina surah wa rukbah. Jadi patoh ye budak perempuan no auratne maraq dengan mame si merdeka jadi niki. Ya kan jene patoh. Inda nisa'il fasiqat wal kafirat. Nah, laguq amun ne berhadapan ya budak perempuan niki dengan sama perempuan laguq perempuan si kafir, perempuan kafir atau perempuan si fasik, ma la yabdu indal mihnah, ya. Pokoknya selain lekan mbe si kanggo ne tampaqang waktu ne menjalankan profesine, ya. Maraq si waktu ne si begawean niki ini, ya, maraq niki, ya, leher ataupun muka, kepala niki ini kanggo ndeq ne tutup budak perempuan kalau dia berhadapan dengan perempuan yang fasik niki ini atau perempuan kafir niki ini. Ya. Nah, inda rijalil ajanib, tapi di saat dia berhadapan dengan laki-laki yang ajanib yang boleh dia nikahi, jamiul badan ini, semua badannya. Ya, selapuq awakne, amunne berhadapan kance dengan mame si kanggo kancene merariq. Nah, inda haliliha, ya, di saat dia bersama dengan halilnya. Siapa halilnya? As-sayyid au zauj. Apakah tuanne atau suaminya? Amun leq tone jaq la aurata, ndeq naraq aurat niki ini. Ya, jadi misalnya tiang pelungguh sami beli budak, ya, Kanggo tegitaq apaq-apaqne mun tuah beli niki ini, ya. Maraq seolah-olah seorang suami berhadapan dengan istrinya, ngono niki ini, ya. Itu tidak ada aurat niki di berhadapan di saat tiang pelungguh sami, apa, seorang budak perempuan berhadapan dengan saidnya atau berhadapan dengan suaminya. Nah, lalu sebagai gambaran, ya, "Lau faqada ma yasturu al-aurah kamilan, walakin wajada ma yasturu sau'atai, fayata'ayyanu lahuma." Nah, bila suatu ketika di saat tiang pelungguh sami, ya, salat, tau-tau niki ndeq naraq tekadu, ya, menutup aurat, kecuali enggakne niki hanya sekedar sibu nutup kubul dengan dubur doang, ngono niki ini. Maka ngumbe silaq, maka wajib itu hanya menutup, ya, maka dia dahulukan apa? Ya, fayuqaddimu qubulahu. Misal, mohon maaf, waktu tiang pelungguh sami nanti salat, ya, araq penutup niki. Lalu penutup enggakne sibu sine tutup si sekeq doang niki. Amun tetutup julu, mudi penggitan niki. Amun mudine tutup, julu pedas niki. Nah, mun ngumbe niki nine, amun memang yang enggak-enggakne beduene niki. Misalne, ya, hanya koran enggakne araq sekediq atau lembar kain araq sekediq. Buah nu tutup si julu doang nu utamaang niki. Ni mun ndeq naraq laloq ngono niki ini. Ya, itu sudah mencukupi ni. Nah, terus, in hasala ta'arudu baina satratil aurat bil yadi wa baina wad'iha fi sujud. Andai kata terjadi ta'arud, pertentangan niki, ya, antara menutup aurat dengan tangan, dengan menaruhnya waktu sujud. Kan waktu tiang pelungguh sami sujud niki, ya, wajib ndeq tetoloq lampak imante di atas lantai? Wajib kan? Itu karena dia termasuk anggota sujud. Ha, amun tesujud dengan tidak menaruh telapak tangan kita di lantai, maka niki tidak sah sujud. Nah, lagu masalah mangkin, nengke amun telepas imante, ndeq tebu tutup kemaluante niki ini. Karena ndeq naraq maq sebut kadu nutup lainan niki, hanya ime doang niki. Ya, waktune si nganjeng jaq bau basih sinet ilipin ngono niki ini. Ya. Nah, nengke waktu sujud niki ini, nah, niki, ya. Ngumbe niki, sampai maniki gambaran ni. Maka kalau demikian, fa indal Khatib Asy-Syirbini, menurut Imam Al-Khatib Asy-Syirbini, yuqaddimu satratal aurat niki ni, ya. Li'annahu muttafaqun alaih bainan Nawawi wa Rafi'i. Oh, kalau gitu, wah cukup niki ni, nah. Araqan gunaang tangan kita ini menutup aurat kita. Ya, dendeq wah kadu ye sujud. Ni artine gambaran niki, Bapak Ibu. Di dalam salat, maraq siq beruq menutup aurat itu wajib. Terus menaruh telapak tangan kita di waktu kita sujud juga hukumnya wajib. Laguq mangkin amun tiang pelungguh niki kadu telapak tangan kita niki untuk sujud, penggitan aurat. Karena maraq beruq ndeq naraq tekadu nutup lainan kecuali telapak tangan niki. Mana yang kita harus dahulukan? Nuh, lebih wajib kita tutup aurat kita niki. Ini adalah gambaran di luar salat niki, Bu. Ya. Kita punya pakaian, ada maraq sebut niki, paling tidak niki, ya, wajib kita tutup karena itu kembali sesuatu hal yang haram diperlihatkan niki. No, kembali maraq sebut waktu ente si dalem hamam, kita masih mampu ngono niki, Bapak Ibu. No, andai kata suatu ketika ndeq naraq pakaian, ya, ibu robek misalnya pakaian tiang pelungguh, Bu, ya, lebur niki, tu salat tiang pelungguh. Tau-tau maraq beruq niki, ya, tepete gegedeng ndeq naraq. Ya, tepete niki babak kayu siq tetampel isiq tanu ndeq naraq, koran ndeq naraq. Bahkan tepete rauq isiq tetampel papah nu ndeq naraq niki, Bu, niki. Salat wah telanjang. Laguq apa? Nih, si ilipin imante niki ning. Karena itu aurat niki ning. Nah, terus baris waktu ente saq sujud, mule niki tangan niki wajib menyentuh lantai. Laguq dendeq wah kadu ye niki, araqan utamaang niki tu tutup. Niki kembali menggambarkan begitu wajibnya yang namanya menutup aurat di sana niki. Ya. Ini di saat ada dua kewajiban, ini tetap yang wajib diutamakan menutup aurat. Kira-kira kalau tiang di dalam pelungguh di dalam WC, apa kewajiban yang dua coba niki araq ndeq? Kan ndeq naraq niki. Ini. Ya. Ndak ada niki. Araq sekeq niki terjadi leq tiang pelungguh apa? Hanya menutup saja. Kita mampu. Namun baruq niki ya ada dua hal. Tetoloq iman te kembukaan niki anu te. Maraq si beruq andai kata maraq kita tutup, ndeq ne mau ikut sujud niki. Kalau begitu apa? Utamakan itu menutup aurat. Kalau di dalam hamam, amun tenutup aurat, ndeq tenikmati. Misal niki. Amun tenutup aurat, maraq misal beruq niki. Ini ya kereng te ya masih araq nin tekadu untuk ya salat yang lain niki Bapak Ibu. Ndeq naraq kalene wah ngono jamaq-jamaq ngono niki di. Tidak ada kalene niki ini. Nah, laguq baruq leq dalam salat niki kan araq kale ngono niki. Tapi dakaq nengeno silaq utamakan menutup aurat. Ni ukuran apa? Ukuran gambaran maraq si beruq definisi aurat no apa? Ma yajibu satruha, sesuatu yang wajib ditutup, ya, wa yahrumu nazruha, dan haram untuk diperlihatkan, dilihat niki Bapak Ibu. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an, karena waktu barangkali niki yang dapat tiang iring pelungguh sami, mudah-mudahanlah ya tiang pelungguh sami ya sedikit demi sedikit bisalah ya meninggalkan kesalahan atau dosa yang biasa kita atau kita tidak sadari kesalahan ngono niki ini ya. Dan bila niki kita sudah yakini itu satu hal yang salah, mari juga kita banyak-banyak istighfar, banyak-banyak mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Ya, karena dosa yang kecil kalau memang itu tidak ditaubatkan, nanti itu nanti bisa kadang-kadang orang itu dipertemukan niki Bu. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah ya. Nin ndeq ne maraq ya, ndeq ne maraq zarrah malik, mohon maaf niki Bu. Ya lebih beleq niki ukuran maraq zarrah doang kesalahan niki yang kita kerjakan itu yarah. Ya, nin ndeq ne maraq zarrah malik niki. Ini suatu hal yang besar. Kenapa? Karena mohon maaf niki ya, karena lueq dengan melihatnya atau juga sering kita melakukannya. Itu sehingga dia menjadi besar jadinya niki. Maka inilah juga tentunya yang paling pantas, yang paling ahak untuk kita kuat istighfarkan. Semoga Allah Subhanahu wa taala ampuni semua dosa salah khilaf kita, Bu, dan mudah-mudahan kita diberikan taufik hidayah untuk bisa memelihara, menjaga aurat kita, dan mudah-mudahan ya apa yang pernah terjadi niki di masa lalu, mudah-mudahan itu ya diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dan kita diberikan kekuatan untuk bisa terhindar dari berbagai macam bentuk dosa walaupun kecil kelihatannya niki. Barangkali ini yang dapat tiang iring pelungguh sami dalam kesempatan niki. Mohon maaf atas segala kekurangan, kekhilafan. Ndeq naraq niat tiang mengguri pelungguh, tapi ya kita sama-sama tawasau bil haqq wa tawasau bis sabr. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bis sawab. Fatahallahu alaina wa alaikum futuhal arifin wa babal ilmi wal ma'rifah wal barakah wal istiqamah wa ja'alana wa iyyakum min husnil khatimah bi asraril Fatihah. Al-Fatihah teniatkan tipaq selapuq keluarga tiang pelungguh, sahabat-sahabat, orang-orang yang pernah berbuat bagus tipaq ite. Barangkali ada di antara mereka yang sedang sakit, mudah-mudahannya dicabut rasa sakit dan penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan yang sempurna zahir dan batin. Yang sudah meninggal dunia, mudah-mudahan diampuni segala khilaf salah mereka, dijadikan kubur mereka sebagai taman sorga, dijauhkan dari fitnah kubur dan siksa neraka, dimasukkan sorga bighairi hisab bersama kita nantinya. Dan kita semua mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, keafiatan, serta rizki yang halal, barokah, bermanfaat dunia wal akhirah, dan nanti menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang husnul khatimah bi asraril Fatihah. Teberiuk tutup dengan bersama-sama membaca kafaratul majlis, doa kafaratul majlis dengan bacaan Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Azan, iqamat.